Ya, sebenarnya boleh, tapi ukur waktu sehari 2 hari. Kalau memang batuknya sama pileknya udah mengganggu, ya kasih obat. Kalau alasannya takut obat kimia ya, sebenarnya ada pilihan obat herbal, obat batuk pilek herbal itu kan ada. Itu kan isinya ekstrak jahe, jeruk nipis, apa kencur sama apa ya, peppermint ya. Itu kan lumayan longgarin nafas ya boleh. Tapi kalau itu nggak mempan ya, pakailah obat yang memang dijual di apotek itu kan banyak. Kan anak batuk pilek ya kalau memang nggak mempan sama yang alamiah kayak gitu, yang herbal, ya butuh dekongestan, pelonggar hidung supaya plong, supaya nyenyak tidurnya. Kemudian antihistamin untuk mengurangi mekanisme alergi ataupun produksi lendir yang ada di saluran napas. Kemudian antitusif penekan batuk. Kemudian mukolitik